Neli men Serlongkiri report aphan sero happy. Nangtum kelang ber lake North East Hills Today, mate NE Hills Today. Labangso a-channel kelang arat aphan kedo na kardom ajirlo, kardom. Lasi pini neli karjap lake Habe Dengjap Adhu Aklam Hamren rongsopi along kejutsi angdeng le pini katalon along neli dak kahum damji lake Karbi Film Society alongsi kahum damji, lasi la jasemet pinung ve labangso Karbi Film Society along kopipi kachepate doji lapen Karbi Film Society pen Central Committee pen komat masi kevangji labangso aphuthak klardak kachini aphansi neli adim along an huri ampo lapen Neli ta chinilo kosi. Nangduk nangduk duk. Sita ko pula. Ola si non ni adung an sita non sita Karbi Film Society atum along pinung ve komatsi kevangji lapen pinung ve ladak komatsi nunsepo lapen nunsepi kevangji lapen society atum pen aningkan an ladak kachebidun labangso Film Society atum pen ladak havar ka bini sorong sorong aji atum along labangso pining ali arong kebidun pining pen aningkan kon ma labangso dak klardak chini aphansi chesonglo lapen ladak nithom mate panini apharman ladak havar Karbi Nimso Riso Rong Aje along katalon along kasiksak kebeng kephan doma dema lapen ladak Central Committee pen alang kopipi akerap doma laso aphuthak klardak kasi aju pon pola si non nelitum ladak committee do alang karju masi si pon. O, aphrang si neli pen, nelitum ahin pen kardom juro, nangli men kopi labar? Neli men Borsing Kro. Nangli arpu kopi neli? Neli ladak Karbi Film Society along secretary lo. Lasi nelitum ahin pen nangtum karju ponji lake pinung ve ke akisi angdung iti mate akijutsi angdung masi labangso akijutsi angdung ve along Central Committee pen Film Society atum komat masi vangji? Ladak ke Karbi Film Society asong ahin pen ke songja pulo, hala Dilip Bey masi, secretary lo ladak. Ladak performance kita bang. Ari sahu, nang barang dunia. Lasi ladak pinung ve kelun kekan do-ikji ma? Kelun kekan hom tutai pulo, kosi lake kelun kekan do-ikji, kelun kekan lake. Tumi pen mata chenglo, tumi dik ne mata chenglo. Pani ke last, neke lang kon ma hin tang lake. Ladak jongsi pinung ve si dak chepate dunji pulo tangte, amen ke thap lo ke di dak local anda. Amen ke thap lo, amen ke thap lo. Already. Lasi nangtum ladak panini apharman mate panini thom apharman nangtum ladak kedo dun lapen nangtum ladak so havar Karbi Nimso Riso Rong Aje along nangtum Film Karbi Film Society pen kan kon nangtum ladak ali ladak. Pining pen nangtum ke thom lo lapen. Ningkan bang mas me lang. Kachito je thom ni bang. Pining pen. La isi karju ponji kenangsot lamthe lapu henlo. Non langdam rone Karbi atum ke film mate lam arjan pen ke West Karbi Anglong ke isi arveng so album lam te film ni posa teme lasi Karbi Anglong pen West Karbi Anglong teme Karbi film ahin Film Society ahin pang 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 ahin kopi a-message pintu Karbi Anglong arat aphan. Lake alam ning ke kethak ding atum si tero ko. Lasi asapso bang pachira pachira ko Karbi Film Society, Karbi Film sale angsong nangtum non dak ta charli longbom, dolongbom. Nangtum abang ke dak ke. Lasi in lake ahok lo, Karbi Film Society, mate Karbi Film angsong keponai, lo dak ke, mane, Autonomous Council, nangtum aja kembali. Ni kana kana kuna orang lo. Lasi, Autonomous Council ahin pen budget thik ko, film kadokave, film kori ko, so system mangsi. Alatum cherap chitu dukok tidak pakai. Alo siang song, kami liuji, pen, methang, pendet pakai, film pakai liu. Isi bang film bang kenangsot alam kita helo. Karbi pindeng asungpot punon, asutang jupon punon, along tin mage methang dam, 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 dam. Lasi lahai a film, lahai a social media pensi, isi koi bang pachingdang nangkoi. Lasi pini langdam nang, Karbi Anglong, methang akhia dat butuh pen bang ke lalo. Karbi film angbong pen sitame international award sitame kelonglo alangli. Pen ta parnu me, Birbin lahai a film ake, Busu Bipu lahai a film sitame international award sitame longthai. Lasi, aro tingka song nang dai sitame pinan ke-ongdung, Autonomous Council abitung atum aphan chunilo, lason film ahin abang. Asapso bang, mane, kacherap kachetu atum te, itum Karbi film along ta international award, no, Bollywood along sitame itum film award sai. Nangli ahin pen kipuji abang ke, Film Karbi Anglong pen lapen Assam Sorkar pen labangso Karbi Film Society pen adi nangpinangji pen adi. RCCC, ino ko itum, pindeng aso ko tang kibat, ilam itum kami, laso abang, laso kibat. Ladak pining havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng thomkep besi dak Hamren Habe Dengja Pathu Aklam along. Ne nelitum karju pon lo ateng ko ladak Hamren along abang pining abang ke hala unit tong laso ham tong me komchet. Achining abang ke kres setiap abang ke pining abang ke sudah pusi lasi area. Lake si ning melam lo. Aho. Kethek kiri, utum ke. Asap nai arjen sosi. Yes, sir. Nang kechap ke ajoine lo. Doctor Madam. Central Committee lang mati lo ya. Nang ipai lo ke ajoine ko. Nang tan. Laso message nang abang ke pai lo pilo. Nang tumpai ni kan kita mon. Police along best me ta isi unit dolo. Laso kasi Ani kanvang ave. Ani kanvang ave. Pining pen abang ke. Bicara pen sampai unit akimi dolo. Nang, kadokave la kaprek kaprek, barim na. Nang bilang bom. Nang bang, chini chini bang, bom, bom, bang, bang, bang. Problem na. Si bang ke lailo. Airport tanglo, Kilun ke kan ani. Jasemet dak Hamren along si Karbi Anglong angkang along ladak. Karbi Anglong angkang along ke isi acting school mate bangso cheparjan la bangso he. School mate bangso kethan aja tame, lasi ke kita tame lasi. Laso pada tame. Lake lalo. Niki kelam lake Karbi Anglong Autonomous Council pen si dak drama school, acting school pen son pilo pute lake kadokave abang pute same kethek kere. Chini muchot. Ahoi tumber bang. Chingki chingvai pen drama school ko si North Assam along pusitame Hazarika, Bharul Islam, teacher atum ke, lahei tum pen si contact pen. Dak Karbi Anglong tame drama school, NSD, National School of Drama, kachari along ta, atum kan bang, dak kan Karbi Society along pusitame, Nelitum ani itum jadam lo. Lasi alangtum aphan isi karju ponji abang ke lahenlo. Lasi, kardom ni nangli lo. Hello. Oh. Sabina Engtipi di. Oh, nangli pinong kandunji ma? Kandunji di. Oh, nangli Film Society along achepa-ok along pen nangli ning arlo kopilo do? Ning arong pilo di. Nangli, kopilo actress ma ningtung, ma ningtung ma? Ma ningtung di. Oh, nangli ke nat lo? Kumchera pen di. Nangli men ke? Bhumika Tissopi di. Nangli kopilo kelun lo ning hang, kekan lo ning hang nangli? Tangte nangli pinong kandunji ma? To, to, to. Nangli chesik ning lo ke di? To, akhir pilo to, to. Oh, lasi. Lasi Film Society atum tame isi inut pen lamthe karju ponji isi kechesik lo. Lasi alangtum nimarli atum do lapen itum ingjir atum do. Alangtum tame kopi alamthe chepaklang dunji ning hang ma, laso atum tame isi karju ponji chesik lo. Lasi, nangli ahin pen labangso pining ingdeng thomkep lasi ha Karbi Riso Nimso Rong Aje aputhak nangli ahin pen kopilo lamthe paklangji ning hang. Laso file ajoine nangtum kadokave ta. Ang mesen lo. Bare, ang suse pachana le. Khai, Lahenlo le, Karbi Anglong kedo kerak ke. Kamang ku parlin parlo lapu. To, to. Akhir pilo dei. Nangli ke, nangli men lo? Ha? Jilipon Teronpi di. Nangli actress ma ningtung ma? Oh, actress si ma ningtung ma, alangli nangjapo lo. Alangli along nanglitum kachepa-ok along ke isi kopai lo. Lasi nangli pini a-dream do ma nangli? Actor, actress manji, mane singer manji, pini a-dream do ma? Koson ma lo na, pi a-dream ma lo na do? Actress di. Oh, ta, ta, akhir pilo dei.